Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Патшалӑх Канашне тата чӑваш халӑхӗ патне ҫырупа тухӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе эсир ҫак пулӑма 12 сехетре тӳрӗ эфирта курма пултаратӑр. 18 сехет те 30 минутра тепӗр хутчен кӑтартӑпӑр.